Omong'ina naro ore isiko iga aria gose omogaka naro ore isiko aria otamaeti naki chibesa echi chikoirana. Yes. Anake you can tell us more ng'aki chibesa echi chiabete chikoirana. Thank you. Ekero eserekari enene yarure chibesa chigocha Gusii, Gusii toko receive 12.2 billion twamanya ko- konyora about 1.8 around there donor funds chibesa chikorwa ase abasongo chire chisabire. Yes. Gogochibeka amo, Kisii receives averagely 14 billion a year. It means by the time Simba would have finished his years buna omogavana, he would have spent through his hands Alright. 50 billion shillings. Chibesa echi ekero chiachire nchibwate account korwa CRF, the County Revenue Fund, noo chigocha chiasoa. Ekero chiasoire ororo, richiko ria eserekari egento nkere tokoroka PFM Act, Public Finance Management Act, yaani richiko riria rigototebia ng'a ekero chibesa chie chie county chiachire, ng'aki ogochi handle, machiko ki ogotumia, ng'aki ogokora tendering, ng'aki ogopanga ebudget nere ogochakera. Budget yagotebia chibesa echi ng'aki chigwenerete koba spent, kwamanya gocha goikaransa, meanwhile ekero okorosia ebudget goikaransa na aba MCA. Mwagamba, mwancherana, mwarigereria chiward chionsi chia Gusii 45, mwateba, aye omo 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 MCA, bwono notagete amache ee, egesima otagete gose na ebisima, chibesa chiabagwa equitably echiokorosia amache, chibesa chiabagwa equitably chia amasomo, ECD centres, chibesa chiabagwa equitably chigokora agriculture. So that chisector echi chionsi chibesa chiabo chiakora ki? Chiatoka, nari chikogenda chiachia gotumeka. Finally, emesara ya abaga aba abakori emeremo nero, gusii omosara iga ere 4.3 billion if am not wrong. Echi nachi chibesa abakori emeremo bakori kera omwaka. Ekero chibesa echi gwaakanire abakori emeremo, chibesa echinde gwa budgetete chionsi gwa gwachitumire chiakorire egasi, kwarusanani korwa ase chiria chire ase CRF account, Kwanyora gose mwachikorire gose echinde ngotigara chire. Ekero chigotigara chibesa chiria chikoirana Central Bank. So chibesa chiaito ekero chigocha for the last 3 years, Simba tari konyara gochitumia gokora amagenderero aria agwenerete gokonya abanto because one, richiko iga akonyora oetire ta richiko tobwate ebinto mbire ogokora omotienyi omotang'ani January, oyo February, oyo March, April. Chibesa chiasokire abanto baakanirwe May nari bono kera egento okare gochia korora June financial year yacharokire. Sure. Bono ere ase eng'encho nere ore etendera, nere procurement officer, nere omomanager, nere CEC officer, nere otenerete nyagitari, nere ogotebia omo MCA nki agwenerete gokora, ebinto biakwama. Right. Basinywa ko implement chibesa echi kore egasi, chiatigara ekegancha, eserekari yateba, emiaka etato bono, 3B. Irani chibesa echi gocha raia gocha central bank so for the last 4 years mbagambire 12 billion chiabere chikoirana into the CRF account. Right. Right, asante sana mheshimiwa.